Bonsoir, fidèles téléspectateurs de Savane Média, bienvenue au Flash Info du soir. Pendant que certains candidats au BEPC 2025 connaissent déjà leur sort, d'autres sont entre les mains de la police nationale. La police nationale dit avoir arrêté 13 personnes impliquées dans un réseau de tricherie lors du BEPC à Bobo Dioulasso. Les fraudeurs utilisaient un groupe WhatsApp pour partager les corrigés d'examen grâce à des applications d'intelligence artificielle. L'enquête a débuté après qu'une candidate a été surprise avec un téléphone en salle. Le réseau, dirigé par un élève de 24 ans, utilisait des téléphones dissimulés pour envoyer les sujets et recevoir les réponses. Les investigations de la police se poursuivent toujours. Neuf individus de nationalité ghanéenne ont été placés sous mandat de dépôt à la Mako pour traite de personnes, escroquerie, séquestration et autres faits liés à un système de commerce pyramidal basé sur les activités de cunette. Selon le procureur du Faso, près le tribunal de grande instance de Ouaga 1, ces personnes promettaient à leurs victimes des emplois à l'étranger via un processus de recrutement frauduleux moyennant plusieurs milliers de francs CFA. Celles qui refusaient de participer étaient séquestrées et dépouillées. Le préjudice est estimé à plus de 33 milliards de francs CFA. Les membres de la coalition des associations de l'économie informelle de 13 régions ont été, disons, ce matin en conférence de presse pour dénoncer ce qu'ils qualifient de revirement de certains membres contre la faîtière nationale. Selon eux, ces détracteurs qui avaient pourtant participé au congrès tenu à Tenkodogo le 28 novembre 2024 remettent aujourd'hui en cause la légitimité. La coalition affirme que ces agissements sont motivés par des intérêts financiers. Elle a profité de l'occasion pour réaffirmer la transparence du processus électoral et appelle les autorités à intervenir pour préserver l'image de la faîtière. La Commission européenne a publié une nouvelle liste des pays considérés comme à haut risque en matière de blanchiment d'argent et de financement du terrorisme. L'Algérie, l'Angola, la Côte d'Ivoire, le Kenya et la Namibie sont les pays africains qui y figurent. Selon la Commission, ces États présentent des lacunes stratégiques dans leurs dispositifs nationaux de lutte contre ces crimes financiers. La Commission européenne, Maria Luís Albuquerque, a souligné que cette identification est essentielle pour protéger le système financier de l'Union européenne. Et c'est tout pour ce flash d'information. Merci de l'avoir suivi. Restez toujours connectés car dans un instant, la version en mooré pour vous. Vous pouvez réécouter les flash infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Tɩ ba koeesa wakat la woto tɩ lem n paam taaba na n yãka sẽn bɛ nugẽ n taas sãmba pipi na william kambã bãngr kaset b sebr baoobab sẽn boond tɩ BEPC wã yaa me tɩ wakat kãngã neb sãnda sã n kɩdemdame tɩ paamame neb sãnda me n be sũ-sãam pʋgẽ la bãmba sũ-sãangã pa sẽn pa paame tɩ yaa karen-biis sẽn wẽge sã n yaa ne BEPC wã bao pʋgẽ tɩ tẽngãn bãn-dãmba pʋla tɩ polisa tõog n dɩk nugu n ning ne bãmba zugu n na n yõsba b na kẽnd la yaa bõe ad b tũuda sã n ne nasaar wã internet a tʋʋm tɩ paala b sẽn boond tɩ intelligence artificielle la tɩ tʋʋmda wakato tɩ wags taaba bãmb. Bãmb taabã wagsdẽ tɩ bãmba lebg n tũnsd beene n tõogd na yɩl n tõog n paama n sõng b meng wotone. Yell wilgame tɩ sã n gɛb sʋka yaa bi-biiga yembr sẽn zems yʋʋm 14 n tõog wotone na n paam nug n bãng solge tɩ yaa beene me la na n tũud sã n internet pʋgẽ n na yɩl n tõoge n bãng sã n yaa ne zĩig ninsã b sẽn pa bãnge sẽn kẽnd ne bãngrã kaset sebra baoob pʋgẽ ra tɩ BPC wa. Police nationale la yõga nin-bãmba la wilg bala tɩ bãmb ket n kẽngda taoore ne vɛɛsga sẽn kẽ b yellã pʋgẽ wã sẽn na n paas ka be. Wakat kãngã me tɩ na wilgame tɩ bãmba n ba yaa nebã wɛ bõmb me yaa sẽn yõke n wa bĩng sã n yaa ne bãnsã roogẽ da tɩ t'a mak sẽn bɛ wogdg wotone wã. Wilgame tɩ nin-bãmbã tʋʋmd yaa bõe yaa nebã sẽn yaa Gãneyẽ rãmbã tɩ b sẽn be Burkina Faso wã b ra yõgda nebã wotone n modgd sẽn kẽnd ne sã n yaa ne tʋʋm wẽngã b sẽn boond tɩ kuinetã pʋgẽ tʋʋmd wotone. Delle b sã n da paam yãmb tɩ yãmb kẽ sã n yaa ne b tʋʋm noorã pʋgã b tõe n sɩbga yãmba n yel yãmbã tɩ yãmb tog sã n yaa ne yãmb nebã tɩ bao ligd n yao na yɩl n tɩ b tõog n pak yãmb n base la b sẽn ning nug nin-bãmbã zugã. Burkina Faso procureur sẽn be sã n ne waga 1 bʋ-kaoodbã zak n wilgame bala tɩ nin-bãmbã sẽn tʋm tʋʋm ninga a yaa bũmb sẽn pa zeme tɩ bala b ra sɩd belgda nebã wotone n kẽes sã n yaa ne Canada la Gana wotone n wilgd tɩ nus tʋʋm n be tɩ b sã n wata bɩ yaool n pa wotone. Wilgame me tɩ nin-bãmbã sẽn kẽ tʋʋm wẽngã pʋgẽ wotone wẽgd nebã a yaa bũmbu sẽn ta million ka tɛk wotone la tigtaki yaa million 43 kongre la sẽn maan yel-kãngã pʋgẽ wã. Wakat kãngã tɩ lɛɛbdbã sul kẽng ninga b sẽn boond tɩ Coalition des associations de l'économie informelle la ad yibe wẽndaara b sega kɩba kɩtba b sẽn segame yaa bõe b wilgame tɩ Burkina Faso kaane neba b sɩd tʋmda wala sẽn segde tɩ bala sã n gese ne tõe n naaga fo n maan bũmbu n wẽlemd yiki tɩ yẽ ka mi tɩɩr ye. Yaa wotone la Paulin Kabore sẽn yaa sulla tãbi wilgda tɩ bala sã n na n weke yaa me tɩ 28 novembre tɩ novembre kiuurã sẽn 14 2024 yʋʋmda sẽn loog tẽn-kodgo lɛɛbdbã fãa naaga taaba a yãk sã n yaa ninsaalb nin-kɛm t'a yɩ sulla taoor soaba la bõmb pa tõe n bãnge tɩ neb ninsã sẽn dĩnd beene wã neb sãn da tõe n leb n wẽneg waame n wilgd tɩ bãmb pa mi tɩɩre hali meng tɩ yella a sɩd yaa bũmb sẽn yaa gũndl ye. Dell sã n yaa ne commerçant n baad tɩ lɛɛbdbã sul-kãnga wilgame tɩ bõe ninga nin-bãmbã rãmb sẽn data bãmb pa mi la bãmb sẽn tõe n kõ vẽenem bala sã n tik ne Paulin Kabore koeese yaa me tɩ nin-bãmba b rabda ne ligdi tɩ b rat n wẽnemd wotone n sãam sã n ne Conseil économique informel la tʋʋma. Dell bãmb zẽkda koɛɛga n kodgo ne ra tɩ b lagm sulg n gese tɩ neb ning sẽn dat b sãanga la b rat n rẽgem sã n ne Burkina Faso lɛɛbdbã yʋʋra bɩ goog ne ra tõog n kẽesa tʋʋg n lebg n pik n yelge tɩ bala nin-bãmbã yaa neba sẽn pa tar kaseto tɩ nedbã tõe n naag n tʋm tʋʋmre n wa rɩ ligd n wẽlemde tɩ yẽ ka mi tʋʋm-kãng tɩɩr ye. D baasda ne Commission européenne tɩ bãmb me yiisa moon-koɛɛgã pʋga yaa tẽns yoe la b lagm sõd beene tɩ bãmba wilgame tɩ yaa neba sẽn pa tar vee-sõng sẽn kẽ ne ligda sẽn pa tar soɛɛ ra tɩ lig ninsã yaa gõdg n kẽ la wẽgd ligda la sẽn wa n tɩ yɩɩda yaa neba Union européenne sẽn wilgdi tɩ bãmb sũur pa tar faa ne nin-bãmba tɩ bala b tõe n wilgame tɩ b rɩkda ligd sãnda bɩ ligd sãn da tũuda b tẽmsã n sõngd sã n yaa ne tõsb n wẽnsa wotone. Tẽn bãmba sʋka tẽn sõdg n wilgame Algérie, Angola, Côte d'Ivoire, Kenya, Namibie n leb n paas ne tẽmsã taaba wa Liban, Monaco, Nepal, Venezuela. Dell d sã n kell n tik ne Commission européenne na wilgamba tɩ sã n maan wa vɛɛsg n gese nin-bãmba pa tolg n tar sã n yaa neb sẽn boond tɩ contrôle la pa tar pãnga sẽn kẽ ne ligda kẽna wɛɛngẽ tɩ n yɩ sabab t'a wa tɩ sõng nin-wẽnsã tɩ bãmb menga pa mi ye. Dell yaa wotone tɩ wilgdẽ tɩ bãmb sẽn maan wotone wã a yaa bũmb sẽn yaa sõma na n yɩ wakat tɩ ned fãa tõoge n bãng tẽms ninsã ligda sẽn tũudi n sõngd sã n yaa ne tõsb wẽnsã. Savane TV jet bar pusi la bar kuso ki ba wasinda ben nugu tɩ tõe n yak n pʋɩ ne yãmb la woto.